suasananya nih. Mungkinan bisa casting kali di sini nih sobat. Untuk kita bawa joran pendek doang sambil iseng. Jadi pilihan bisa juga nih sobat nih. Kita posisi di rawa di daerah Kampung Bogor nih bah. Kampung Bogor Bekasi ini kalau nggak salah bersebelahan dengan Harapan Indah nih sobat, lumayan luas nih rawa, lokasi rawa lumayan nih, spot Mujair Nila juga termasuk betok. Jauh tempatnya sobatnya, bagus juga nih tempatnya, tempat di pinggir jalan nih sobatnya, di daerah Kampung Bogor Bekasi sobat. Mau buat casting gabus, oke punya. Halo, ketemu lagi di F22, kita posisi di rawa di daerah Kampung Bogor nih pak. Kampung Bogor Bekasi ini kalau nggak salah bersebelahan dengan Harapan Indah nih sobat, lumayan luas nih rawa, lokasi rawa lumayan nih, spot Mujair Nila juga termasuk betok. Buat casting gabus mantap nih sobat nih. Cing liar.
PSBB. Biasanya spot ini rame pemancingnya sobatnya. Mungkin karena sekarang lagi Ramadan, orang pada istirahat. Lumayan luas lokasinya sobat, pilihan spot mancing. Kalau iseng-iseng betek di rumah nih. Tuh, lumayan luas. Jauh tempatnya sobatnya, bagus juga nih tempatnya, tempat di pinggir jalan nih sobatnya, di daerah Kampung Bogor Bekasi sobat. Kalau buat casting gabus, oke punya. Bagus nih sobat nih spotnya nih, kalau mantap juga nih. Ini kalau buat casting gabus boleh nih sobat. Ini lokasi dekat Kampung Bogor sobat. Sebelah Harapan Indah nih, Kampung Bogor perempatan, lurus arah ke patung kuda nih lokasinya nih. Lumayan bagus nih buat casting gabus, kayaknya galak nih, kebetulan kita nggak bawa nih peralatannya sudah. Cerah juga suasananya nih, dengan bisa casting kali di sini nih sobat nih. Kebetulan kita orang pendek doang sambil iseng. Jadi pilihan bisa juga nih sobat nih. Lumayan bagus nih sobat nih spotnya nih, kalau mampet juga nih. Ini kalau buat casting gabus boleh nih sobat. Ini lokasi dekat Kampung Bogor sobat, sebelah Harapan Indah nih, Kampung Bogor perempatan, lurus arah ke patung kuda nih lokasinya nih. Lumayan bagus nih buat casting gabus, kayaknya galak nih, kebetulan kita nggak bawa nih peralatannya sobat. Kalau buat casting gabus boleh nih sobat. Ini lokasi dekat Kampung Bogor sobat, sebelah Harapan Indah nih, Kampung Bogor perempatan, lurus arah ke patung kuda nih lokasinya nih. Lumayan bagus nih buat casting gabus, kayaknya galak nih, kebetulan kita nggak bawa nih peralatannya sobat.
suasananya nih. Pancingan bisa casting kali di sini nih sobat. Kita bawa dua orang pendek doang sambil iseng. Jadi pilihan bisa juga nih sobat nih. Karena PSBB biasanya spot ini ramai pemancing nih sobat nih, mungkin karena sekarang lagi Ramadan orang pada istirahat. Lumayan luas lokasi nih sobat, pilihan spot mancing kalau iseng-iseng bete di rumah nih. Tuh, lumayan luas nih. Sama bentuk asli sendiri sobat, mancing boleh tapi nggak boleh jaring atau dijala sobat. Spot pilihan kita nih, spot Kampung Bogor sobat. Luas sobat nih tempatnya, itu di tengah-tengah ada rumah tuh sobat, ada Kampung Bogor. Liar nih sobat nih, luas sobat. Mungkin kalau sobat-sobat semua pengen mancing ini di daerah Kampung Bogor sebelah Harap Pemindahan sobat, pasti gabus cocok kayaknya sobat. Kita posisi di rawa di daerah Kampung Bogor nih Pak. Kampung Bogor Bekasi ini kalau nggak salah bersebelahan dengan Harapan Indah nih sobat. Lumayan luas nih rawa, lokasi rawa lumayan nih, spot Mujairnila juga termasuk Betok. Jauh tempatnya sobat, bagus juga nih tempatnya, tempat di pinggir jalan nih sobat nih, di daerah Kampung Bogor Bekasi sobat. Kau buat casting gabus, oke punya nih.